She loves me. She loves me not. She loves me. She loves me not. Okay, whatever. There are too many flowers, so I'm not going to spend all day, trying to find out if she loves me, if she doesn't love me. Okay. Hola, ¿qué tal? Oh, me tomaron por sorpresa. Estaba yo aquí divagando si me ama o no me ama y espero que este video no llegue a personas prohibidas o hoy dormiré en el sofá. Ok, bien, segunda parte del presente simple. Hoy quiero compartir con esto precisamente cómo empezaba este video. She loves me. Veamos que tiene una S el verbo. A diferencia del presente simple, en la primera parte cuando yo hablaba de mí o sobre mí, I love no lleva S. I love my city. Pero cuando yo digo she, tengo que agregarle una S. No es plural porque como podemos ver, esto es una sola persona. She loves. Es una regla gramatical que obliga a que el verbo tenga concordancia con el sujeto. De igual manera en español lo tenemos. I love my city. Yo amo mi ciudad. Ella amo mi ciudad. No es correcto. Ella ama su ciudad o ella ama la ciudad. Pero debo cambiar el verbo para que concuerde con el sujeto. De igual manera en inglés tengo que cambiar el verbo de sin la S, I love my city, a she loves her city. ¿Ok? Lo mismo sucede para las otras personas. He works for a company. Él trabaja para una compañía. It plays all day. Estas son oraciones afirmativas. Por lo tanto, se le agrega una S al verbo. Es una regla gramatical cuando estemos hablando de realidades, de cosas habituales, de cosas que por costumbre hacen las personas o regularmente hacen las personas. Sin embargo, para negar, veamos qué elemento tenemos para negar. Esta palabra nos auxilia a indicar a la persona con la que estoy dialogando que es una negación o es algo negativo de lo cual yo quiero hablar. ¿Okay? Por ejemplo, she doesn't study math. Vuelvo a insistir aquí, cuando yo uso she, he or it, uso doesn't, ¿ok? Sin embargo, cuando yo hablo de mí, uso don't. Por favor, vean el video. Por aquí debe aparecer una etiqueta que dice simple present, primera parte, ¿ok? Vean el video. So, he doesn't swim in the morning. Él no nada por la mañana. It doesn't sleep at night. No duerme por la noche. Eso posiblemente me refiero a mi perrito que cuida la casa. Por favor, si les ha gustado este video, yo les invito a que lo compartan con amigos y amigas. Seguramente les va a ayudar mucho a aclarar ciertas dudas. Algo muy básico, pero que a veces da un dolor de cabeza. Y no olviden darle un like y nos veremos en nuestro próximo video. Se me olvidaba. Si ustedes quieren interactuar conmigo, por favor escriban cosas que conocen de otras personas. Estaré pendiente de leerles y poder interactuar con ustedes. Recuerden, el inglés es práctica, práctica, práctica. Muchas gracias. See you around. Nos vemos próximamente. Bye bye.